Үтүө күн буолуохтун, күндү истээччилэрим, көрөөччүлэрим. Бүгүн от ыйын 19 күнэ, 21 сыл. Бу атырдьах ыйыгар буолар дьэти улахан айдааммыт, кууллаах хаччыны сүгэ сылдьан айманарбыт. Чуолаан ханнык чыһылаҕа буолар диир буоллахха, Чугаһаатаҕына айыылар чуолкайдаа этиэхпит диэбиттэрэ. Дьэ бу аҕыйах хонуктааҕыта чуолкай эттилэр, субуота булар диэтилэр. Ол иннинэ миэхэ куруук 12 сыыппара көстөр этэ харахпар, ол иһин дьэ ити быһа холуйан 12 сыыппара диир этим. Ол гынан баран манна мунчаары баар этэ. Тоҕо диэтэххэ хортуоппуй иһиппитин кэннэ булу дииллэр этэ. Интернет арахсарын. Онтон билигин дьэ чуолкай эттилэр, субуотаҕа диэтилэр, ону көрбүтүм 21 чыһыла эбит. Бу 21 чыһыла дьону уот харахха сөп түбэһэр. Бу числовой магия кини 12 буолар. Числовой магияҕа уҥастан хаҥас хаҥастан уҥааҕарыҥ биир. Уонна бу 12 чыһыла миэхэ көс харахпар көстөр ити 21 эмиэ буолуон сөп. 21 чыһыла ровно субуота. Уонна дьэ били хортуоппуй сиппит кэмэ дииллэрэ эмиэ сөп түбэһэр. Атырдьах ыйын 21 күнүттэн хортуоппуй хостуохха сөп. Ол аата ити дьэ чуолкайдык ыйдылар. Бу 21 сыл атырдьах ыйын 21 күнүгэр интернеппит моһуогуран хайманыы буолар, хаччы үтэр диэн. Ол гынан баран бу 21 чыһыла диэн бу Эмиэрикэ күнэ. То есть интернет Америка техниката. Ол аата вирустары кинилэргэ бу субуотаҕа араарыаҕа. Ити буолла биһиэхэ 22 чыһыла буолар. Тоҕо диэтэххэ Америка биһигиттэн биир суукка хаалан иһэр. Ону биһи умнуохтаахпыт. Биллэрин курдук сууккаҕа 24 чаас баар. Бу хаҥа күн биһигиттэн саҕаланар, Дальнай Востоктан, Американы түмүктэнэр, Алясканы түмүктэнэр. Биһигиттэн Америка уһанта чаас хаалан иһэр. Ол аата кинилэргэ субуота буола-буола биһиэхэ төрөпүт сүүрбэ кычыһыла. Дьэ манна наһаа дьикти эмиэ аналогия таххар өрөбүл сүүрбэ кычыһыла диэн. Ити куһаҕан дьайыы саҕаланыыта, быстарыы саҕаланыыта. Оруобуна сүүрбэ чыһылаах өрөбүлгэ Гитлер биһиэхэ хаба түспүтэ. Ити курдук күтэр өстөөхтөр оруобуна бу өрөбүлү салаллар эбит. Онно тоҕо эрэ ити куруук 22 чыһылабыт күөрэйэн тахха турар. Вот. Ити курдук ити чуолкайдаатыбыт. Атырдьах ыйын сүүрбэкки күнэ биһиэхэ ити биллиэҕэ барыта. Балтараа курдук барыаҕа. Ол иһин дьэ ити бука диэн сахам дьоно Аскытын хаһааныҥ балтараайдаах бурдук, тушенка, макароннай, килиэп, арыы, массыына дьон массыынаҕытын хаһааныҥ, бензиҥҥитин хаһааныҥ массыынаҕа. Тоҕо диэтэххэ интернет сүттэҕинэ заправкалар эмиэ үлэлээбэттэр. Билигин быһа холуйан атыы-эргиэн 80% ити электроннай хаччынан барар. Наличкай 10-20 эрэ быһан буолар. Дьонтубут ити электроннай хаччы иһиттэҕинэ, били кууллаах хаччыны сүгэ сылдьан дьэ айманарбыт кэлэр. Аны туран бу дьэ бу боруобут баһаарбыт хаһан тохтуур диэтэххэ, ардахтар быһа холуйан атырдьах ыйын ортотуттан саҕаланыахтара. Ото атырдьах ыйын хаҥатыгар түһэн барыахтара ардахтар. Ол гынан баран диэки артырдьах ыйын ортотуттан, сүүрбэтиттэн олох курулас ардахтар барыахтара. Улахан курулас ардахтар, тохтообот ардахтар. Суолу алдьатыахтара, оҕуруоттарбыт күөлгэ кубулуйуохтара. Инньэ гынан дьэ бу курааммыт ордук этэ диир дьоннор баар буолуохтара батсаапка. Инньэ гынан бу уһун курааммыт сотору кэминэн биир ыйынан дьэ ити курулас ардаҕынан солбуллаары турар. Уопсайынан күн-дьыл саха сиригэр хаһан көнөр диир буоллахха, 24 сыллаахха саха омук өркүнэ эмискэ үрдүөҕэ. Сахалар бу айылҕа дьонтон тугу ирдиирин өйдүүр буолуохпут. Онтон быһа холуйан 25 сылтан дьэ ити үчүгэй дьыллар кэлиэхтэрэ биһиэхэ саха сиригэр. Сөбүгэр ардахтаах, сөбүгэр курааннаах, сүрдээх быйаҥнаах дьыллар кэлиэхтэрэ. Аҕыйах сыл хаалла. Ол иһин дьэ биһиги ону тулуйуохпутун наада. Дьэ уонна главное бу биһи атырдьах ыйынааҕы быһылааны тулуйуохпутун наада этэҥҥэ. Наһаа аймаммакка, наһаа быстарбакка үчүгэйдик хаһаанан. Өссө тугу хатылыыбын, хаһаастаах ыал, хаһаастаах омук, хаһаастаах общество хаһан бары туруга бөҕө буолар. Ити курдук, бука диэн этэҥҥэ олоруҥ, санааҕытын түһэримэҥ.